ndabaramukije amahoro y'Imana data wa twese barundi kazi dusangiye igihugu ciza Burundi bwacu Burundi buhire na leta nziza mvyeyi kandi nkozi. Iki ni kiganiro Gorogota humukiza c'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana rikiza, ribohora, rimugurura, rizura n'abapfuye mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'umubiri. Jewe ntewe iteka nuhoraho gusangira namwe ijambo ry'Imana. Ndi Pasteur Shadrach Ndayisenga, umukozi w'Imana mu ishengero Gorogota humukiza. Reka tunezeranwe gatoya n'aka karirimbo tumira mate umwami abaho umugisha. Huyu Yesu Bwana ni wa ajabu sana, I'm telling you. Kwetu kaondoa majipu yote na majivu na majivuno, akatuweka katika majibu ya uzima. Coronavirus nishobora kudukoroniza kuko Yesu yarayikoroye, iri munsi y'ibirenge byacu. Imana yacu ni Imana ihishura kandi yishura. Haleluya. Umpenda babarire Yesu yarambabariye, naracunguwe. Yesu yamariye ibyaha ankurako n'ibyago. Reka rero dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa gice ca 20 n'umurongo wa 32. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kandi none mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo rishobora kububaka no kubahera ibiragwa hamwe n'abejejwe bose. Amen. Haleluya. Iri jambo mu yandi majambo rivuze ngo turagijwe Imana n'ubwizigirwa bwayo mwijambo ryayo. Imana n'umwizigirwa kwijambo ryayo. Yo dusomye muri Yeremiya igice ca 1 umurongo wa 12, Imana iravuga ngo ndinda ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse. Je surveille sur ma parole pour l'exécuter. I'm ready to perform my word. Nagomba mwese muriko murumva abantu hari ikintu usanga twihendako tukibaza yuko muvyo dukeneye mu buzima bwacu, muvyo tugomba ko Imana idukorera, muvyo dusaba Imana ngo iduhe, tukibaza yuko ibikora ubwo nyene. Oya, ivyo dushaka byose byarakozwe. Imana yarabikoze kuva kera. Turavye imbere yuko umuntu abaho, Imana imurema yabanje kurema ahazoshikira isi. Umuntu yaje ayisangaho. Ibimera byose bizotunga umuntu, ivyo kuryarya Imana yabiremye umuntu atarabaho. Ibiyaga, amasoko y'amazi dusangamwe, amafi dusangamwe, ibinyabuzima bitunga ubuzima bw'umuntu, byose Imana yabishizeho umuntu atarabaho. Izuba rizomurasira rikamugirira neza, ukwezi, inyenyeri bizomurika mu ijoro, umuco, buri kintu cyose kizotunga umuntu, kizobeshaho umuntu, kizofasha umuntu, Imana yagitunganije imbere yuko umuntu abaho. Haleluya. Umuntu amaze kubaho yaciye yononekara, yonona n'umugambi w'Imana mwiza yarifitiye umuntu. Bituma rero Imana icirungika Kristo nkuko tusanzwe tubizi kugira ngo aze asubizeho ivyo wa muntu wa mbere Adamu na Eva bononye, ivyo umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu. Rero ivyo dukenera vyose mu buryo bwose bitubeshaho mu buzima, Imana yarabishizeho imyaka muri Kristo Yesu, biciye ko Kristo Yesu yaducunguye. Mbega ugomba gukira indwara, Kristo igihe yaza ntiwari bwanavuke wewe, yaje afise umugambi wo kugirane kwikorera indwara zacu zose. Dusomye muri Matayo igice 8 umurongo wa 17 haravuga ngo yatwaye ubumuga bwacu bwose, yikoreye n'indwara zacu zose. Il a pris toutes nos infirmités, il a porté toutes nos maladies. Et ce qui a été pris n'est plus là, ce qui a été porté n'est plus là. Nukuvuga ivyo yatwaye siho bikiri, yarabidukuyeko. Umuntu avuka asanga iryo jambo rihari. Rero ugukira indwara biserukira muri iryo jambo. Urizera yuko koko Kristo yatwaye ubumuga,
yikoreye n'indwara. Aho niho hava rero agashavu keza ko gusenda indwara, ko gusenda abadayimoni, ko gusenda ubumuga. Niyo mpamvu Yesu Kristo yaduhabwa ubushobozi ngo ibimenyetso n'ibitangaza bizogaragara ku banyizera nibi. Bazosenda abadayimoni mu izina ryanje, bazorambika ibiganza ku bagwaye bakire. Rero naho biva tubaho ubuzima, ivyo dukeneye vyose vyarakoretse. Ubushobozi bubidushitsako bugaragarira mu ijambo ryayo. Twizera iryo jambo ico rivuga, tayari tukaca tuba mu buzima busokoka buvugwa muri iryo jambo. Haleluya. Mbega wumva ushaka kunesha Satani? Satani asanzwe yaraneshejwe. Turavyumva mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirabiserura yuko Kristo igihe yaza akababazwa agapfa kazuka, kwari kugira ngo ahindure ubusa wa wundi afite ubushobozi bw'urupfu, ari we Satani, ari we wamurwanizi. Turabisoma mu Baheburayo igice ca 2 n'umurongo wa 14 kugeza 15. Nukuvuga Satani yaraneshejwe. Ukwiye kubaho ubuzima uzi neza ko Satani yaneshejwe. Biserukira mu ijambo ry'Imana. Mbega wumva ushaka ko uba hejuru y'urupfu, ubu watsinze urupfu? Nubwo tuzi yuko umuntu azopfa, ariko ivyo kumbure sivyo ngomba kwigisha. Umuntu burya ntapfa gupfa. Kumbure Imana izodutiza kanya twongere tubivugane ko ibintu bijanye no gupfa. Urupfu rusanzwe rwaratsinzwe. Ivyo tubibonera mu ijambo ry'Imana. Mu ijambo ry'Imana niho hagaragaza ko Yesu igihe yaza, nimba wizere kuza kwa Yesu Kristo hano mu no kubabazwa kugira ngo aducungure, yari kahindura ubusa urupfu. Tubibona mu cete ca 2 Paulo yandikiye Timoteyo igice ca 2 n'umurongo w'10 ko uguseruka kwa Kristo hano mu isi kwari kugira ngo ahindure urupfu ubusa. Ni kuvuga urupfu rwaratsinzwe imbere yawe. Aho niho hava yuko Yesu yavuze ngo muri Matayo 10 ku murongo w'7 yavuze ngo kwaduhaye ububasha bw'uko tuzoshobora no kuzura abapfuye. Niko turashobora gusenda urupfu mu buzima bw'umuntu. Aha mu rumonge mu ishengero ryacu Gorogota kumukiza barigeze kuzana umwana yapfuye hariya mu Nkayamba, baramuzana bamurambika ku gicaniro, no kuvuga kuri arutare aho tuvugira ubutumwa. Hanyuma maze kuza nshanda musengera, ubushobozi bw'Imana bugaragarira mu ijambo ryayo buva ko twacunguwe, kandi ugucungurwa kwacu Kristo yahinduye ubusa urupfu, bwaramuzuye uwo mwana bamuzima. Mbere se wiwe ntiyari bwanakizwe, abonye ico gitangaza Imana imukoreye ku bushobozi bwayo buzuye umwana wiwe, yaciye yemera arihana arabatizwa. Haleluya. Ushaka kunesha Satani n'ibikorwa vyiwe. Ibikorwa vya Satani vyarasanganguwe. We usanzwe Kristo yarabinesheje kubwawe. Nukuvuga rero we waranesheje. Usamye mu cete ca 2 ca Yohana igice ca 3 n'umurongo w'8b haravuga ngo icatumye umwana w'Imana hishurwa kwari kugira ngo asangangure ibikorwa vya wa murwanizi. Toutes les œuvres du diable ont été détruites pour que tu vives une vie abondante, kugira ngo ubeho ubuzima busagutse. Haleluya. Ico mugatahura aya majambo ndiko ndavuga, niho ukubohoka no gukira indwara kuri, ni naho motivation, nukuvuga inkabuzo yuko wokizwa. Hari abantu bibaza ngo mu gukizwa n'ukugogwa, mu gukizwa uba winjiye mu gukena, uba winjiye mu mahirwe. Niyo mpamvu iyo dusomye muri Zaburi ya 32 umurongo wa 1 n'uwa 2 havuga ngo hahirwa umuntu yahariwe ibicumuro vyiwe, icaha ciwe kigatwikirwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Wahiga umuntu uhora hadaharura ko ukugabitanya, daharura ko icaha, umutima we ntuwe mu bugunge. Haleluya. Wumva ushaka kuroranirwa, iyo udandaze wunguka, iyo ukoze imigambi ihezagire, byose biserukira mu ijambo ry'Imana. Imana yaramaze kubitunganya. Iyo dusomye mu cete ca 2 Paulo yandikiye abikorinto igice 8 umurongo w'9 Bibiliya iravuga ngo Kristo naho yari umutunzi yemeye kuza hano mu isi ahinduka umworo, kugira ngo ubworo bwiwe butume twebwe abamwizera dutunga. Haleluya. Kristo umvise gucungurwa yagiye aroranya ivyo ubuzima bwacu buzogenda bukenera kuva umuntu akivutse kugeza aze yisazire Imana imuhamagare. Imana nihabwa icubahiro. Niyo mpamvu twumvise ngo kandi mbaragije Imana n'ijambo ryayo ry'ubuntu rishobora kububaka rikabahesha ibiragwa hamwe n'abejejwe bose. Twumvamo ngaho ijambo ry'Imana nk'umuvyeyi, ijambo ry'Imana nk'umwungere. Nagomba wumve neza hano, Imana hamwe n'ijambo ryayo ntushobora kubitandukanya. Niyo mpamvu Bibiliya igaragaza muri Yohana 1 ku murongo wa 2 yuko Yesu Kristo yaje ari jambo w'Imana. Kandi hariho batatu bitiranwa, nagomba unyemerere nkoresha ijambo batatu bitiranwa kandi bafite ubushobozi bumwe. Turabona Imana data wa twese, Bibiliya
rivuga ko ari umuriro utongora. Abaheburayo 12 ku murongo wa 29. Turabona n'ijambo ryayo naryo Yeremiya 23 ku murongo wa 29 havuga ko ari umuriro. Kandi turabona n'abizera twebwe twakijijwe. Dusomye muri Zaburi y'104 ku murongo wa 4 haravuga ngo abasavyi bayo, abasavyi b'Imana, abizera Kristo n'umuriro waka. Turabona kandi Imana n'umuco w'isi. Usomye muri Yohana 8:12 Yesu Kristo yavuze ngo ni jewe muco w'isi, unkurikira ntazokwigera gendera mu mwijima ariko azogendera mu muco w'ubugingo. Imana n'umuco. Turabona ijambo ryayo naryo nyene muri Zaburi 119 ku murongo w'130 haravuga ngo ijambo ryawe ni itara rimurikira ibirenge byanje, n'umuco umurikira mu nzira zanje. Natwebwe kandi Kristo yaravuze ko turi umuco. Matayo igice ca 5 umurongo wa 14 yavuze ngo muri umuco w'isi. Turabona Imana kandi ni mpwemu. Yohana 4 ku murongo wa 24 Imana ni mpwemu, ngo abayisenga bose bakwiye kuyisenga mu mpwemu no mukuri. Turabona kandi ijambo ry'Imana naryo ni mpwemu. Usomye muri Yohana 6 murongo wa 63 Yesu yavuze ngo amajambo mbabwira ni mpwemu kandi n'ubuzima. Turabona kandi abizera Kristo. Iyo dusomye muri Yohana 3 umurongo wa 5 kugeza kuri 6 Yesu yariko avugana na Nikodemu, yaramubwiye ngo iyo umuntu atavyawe na mpwemu ntashobora kuja mu bwami bw'Imana. Aramubwira ngo ikivyawe na mpwemu ni mpwemu. Abizera Yesu Kristo twavyawe n'Imana, kuko Bibiliya iravuga ko turi abana b'Imana. Imana nayo ni mpwemu. Niyo mpamvu Yesu yabwira Nikodemu ngo ikivyawe na mpwemu ni mpwemu. Ikindi naco mukwiye kumenya, Imana hamwe n'uwizera hamwe n'ijambo ryayo vyose bisangiye ubuzima, kuko abizera twakira ubuzima buserurirwa mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nababwiye hamwe n'Imana ntibitandukanye. Turabona Yesu Kristo Bibiliya iramuvuga ko muri Yohana 1 ku murongo wa 4 nka jambo w'Imana ngo muri we harimwo ubuzima, harimwo ubugingo, ngo kandi ubwo bugingo wari umuco w'abantu. In him was life, and that life was the light of men. Muri we harimwo ubugingo, kandi ubwo bugingo wari umuco w'abantu. En lui était la vie, et cette vie était la lumière des hommes. Nukuvuga yaje ari jambo w'Imana. Nuko rero muri we harimwo ijambo ry'Imana, niryo yaje kuduha. Muri iryo jambo ry'Imana ubutumwa bwiza niho haserukira ubuzima. Niyo mpamvu muri Yohana 6 ku murongo wa 63 yavuze ngo amajambo mbabwira ni mpwemu kandi n'ubuzima n'ubugingo. Twebwe abizera twakira ubugingo, ubuzima twumva bududubiza mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu twizera ijambo ry'Imana, ubwo buzima buri mu ijambo ryayo bukaca buba muri twebwe. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu yavuze muri Yohana 15 ku murongo wa 1 kugeza kuri 5 yavuze ngo ni jewe muzabibu ukuri, data ni nyenewo, namwe muri amashami. Nukuvuga nta kindi ngaha yagomba kuvuga. Yagomba kuvuga ko mu giti ubuzima, la seve, umuzi uri mu giti nusanga mu mashami. Rero yagomba kuvuga rirya jambo riri muri Yohana 1 ku murongo wa 16 aho havuga ngo ibibogaboga muri we nivyo twahawe ko twese. No mu butumwa bwiza bwa Yohana igice ca 5 murongo wa 26 haravuga ngo nkuko se afise ubuzima, nkuko data afise ubuzima buguma muri we, data wa twese wo mwijuru niko yahaye n'umwana ari we wewe nanje, ari we Kristo, dufise ngubwo buzima nyene buguma muri twebwe. Haleluya. Niyo mpamvu abanyavyaha Bibiliya mu Banyefeso 4 ku murongo wa 17 havuga ngo batandukanijwe n'ubuzima buva ku Mana. Les pécheurs sont séparés de la vie de Dieu. Sinners are separated from the life of God. Abanyavyaha nta buzima bafise. Icete ca mbere ca Yohana 3 ku murongo wa 15 havuga ngo uwanka mwene data wundi ugwanko ni icaha, uwanka mwene data wundi abari umunyavyaha ngo numwicanyi, ngo kandi murazi ko atamwicanyi yoragwa ubuzima ngo bugume muri we. Nukuvuga umunyavyaha nta buzima bw'Imana buri muri we. Woye kwifata ukutari abarozi, indwara, rupfu na kuzimu bitegerezwa gutinya ubuzima bwawe, kuko ubuzima bwawe nico kimwe n'ubuzima bwa Kristo. Haleluya. Ndavuze ngo ivyo byose biriko bisinzikaza umubiri wawe, biriko bigutera ubwo, iyo mpemu y'urupfu, izo ndwara, ivyo byose bigutera agahinda, byose ndabisanganguye mu izina rya Yesu Kristo, kubwo ubushobozi bwo gucungurwa. Haleluya. Ubohoke ukire muri kano kanya nyene, uhaguruka ube muzima mu izina rya Yesu Kristo. Ikindi ukwiye kumenya mwene data uri kuranyumva, nuko ijambo ry'Imana ari Imana yakoresheje mu kurema ibintu vyose n'abantu bose.
Itanguriro rimwe ku murongo wa mbere kugeza 31. Niyo mpamvu dusomye mu Baheburayo rimwe umurongo wa gatatu havuga ngo Imana ishigikiza vyose yaremye ijambo ryayo. Haleluya. Niyo mpamvu mwumvise ngo kandi mbaragije Imana ni ijambo ryayo ry'ubuntu. Nukuvuga ijambo ry'Imana nico kimwe n'Imana n'umuvyeyi n'umwungere wa. Kandi ijambo ry'Imana Imana yayirungitse mw'isi nk'umumisioneri bisobanura ngo nk'intumwa y'Imana. Dusomye muri Yesaya 55 ku murongo w'10 kugeza 11 yavuze ngo nk'uko imvura na sheregi bigwa ku isi ntibisubira inyuma bidatoheje isi, ngo niko ijambo ryanje jewe uhoraho riva mu kanwa kanje ritazogenda ubusa, ngo rizotegerezwa gushitsa ico naritumye, ngo rizotegerezwa guheraheza ubugombe bwanje. Haleluya. Ubugombe bw'Imana ku buzima bwawe bwatumye Imana irungika ijambo ryayo n'ubuhe. Turabisoma mu cete ca mbere Paulo yandikiye Timoteyo igice ca 2 umurongo wa 3 n'uwa 4 aho avuga ngo ibi nivyo vyiza bishimwa mu nyonga z'Imana umukiza wacu, ngo igomba ko abantu bose bakizwa bagashika ku kumenya ukuri, abantu ko bihana ivyaha, abantu ko bakira indwara, abantu ko bakira ubumuga, abantu ko babohoka bakaba mu buzima busagusa. Haleluya. Ijambo ry'Imana kandi ni ibikoresho bitatu kandi n'ubushobozi bw'Imana bw'uburyo butatu. Ngo muntega amatwi wumvirize neza kuko ndashaka kubohora ubuzima bwawe. Bamwe birabananira gukizwa ngo bahebe ivyaha kuko babona umengo guheba ivyaha ugakizwa ukaja gusenga namagwayo. Nagomba umenye uhereye umunsi n'ubukiriro. Hari ubukiriro mu gukizwa, hari ubukiriro mu kwihana ivyaha, hari ubukiriro mu kwakira Yesu Kristo ngo abe umwami n'umukiza mu buzima bwawe. Ntiwari bwavyumve kuko ndazi ikintu gikenya mu buzima bw'abantu benshi ni inyigisho, kandi inyigisho zirahindura. Ubu turazi ko hariho abaganga bagizwe abaganga n'inyigisho, hariho abigisha bagizwe abigisha n'inyigisho. Inyigisho rero zirahindura. Hariho abatwaza amamodoka baba bashoferi babigizwe n'inyigisho, hariho n'utwaza indege umupilote umupilote ivyo ku umupilote yabigizwe n'inyigisho. Rero inyigisho zirahindura. Iyo dusomye mu Bakolosayi igice ca 2 n'umurongo w'7 havuga ngo nimba ari gushinga imizi muri Kristo, ushinga imizi muri Kristo bivanye n'ingene wigishijwe. Nimba ari kubakwa muri we, wubakwa muri Kristo bivanye n'ingene wigishijwe. Nimba ari gushikamishwa n'ukwizera, ushikamishwa n'ukwizera bivanye n'ingene wigishijwe. Uko wigishwa mwene data birahindura ubuzima bwawe. Rero ni vyiza rero kubaho ubuzima ukoresha ubwenge kugira ngo umenye inyigisho wakira, ntizibe inyigisho zisambura ubuzima bwawe, kuko niyo wakira inyigisho zisambura ubuzima bwawe nawe uzoca ugenda gusambura ubuzima bw'abandi. Muga niyo wakira inyigisho zubaka ubuzima bwawe, ubuzima bwawe buzubakwa, kandi uko ubuzima bwawe bwubatswe niko uzoshobora kubaka n'ubuzima bw'abandi. Haleluya. Niyo mpamvu rero ngomba utega amatwi ahantu ngeze. Ijambo ry'Imana ni ibikoresho bitatu, kandi ijambo ry'Imana rigaragaramwo ubushobozi bw'Imana bw'uburyo butatu bubohora ubuzima bw'abantu mu nzira zose z'ukubaho k'umuntu. Turabona muri Yeremiya igice ca 23 ku murongo wa 29 tuhabona ijambo ry'Imana nk'ibikoresho bibiri. Havuga ngo mbega ijambo ryanje si nk'umuriro, mbega ijambo ryanje si nk'inyundo imenagura ibitanda. Dusomye mu Baheburayo igice ca 4 umurongo wa 12 turabona ijambo ry'Imana nk'igikoresho kigira gatatu. Haravuga ngo ijambo ry'Imana rifita ubukuba, rifita ububasha nk'ubw'inkota ikarishe ubugi bwose, ritandukanya amagufa n'umusokoro, ubugingo n'impwemu. Ndagusaba witege gukira uko wowe urwaye kose mukumviriza aya majambo. Nakubwiye yuko ijambo ry'Imana kandi riserukiramwo, rigaragaramwo ubushobozi bw'Imana bukiza, bubohora, buzura abapfuye, bumugurura bw'uburyo butatu. Ijambo ry'Imana ni ubushobozi buvura, bukiza, rifise puissance medicinale. Medicinal power is found in the word of God. Dusomye muri Zaburi 107 umurongo wa 20 haravuga ngo maze uhoraho arungika ijambo ryiwe akabakiza indwara, akabakiza kuja mu vyobo vyawe. Nagomba akakanya umenye neza kandi wizere yuko ivyobo vyose Satani yakwimbiye, ivyobo vyose vyimva abarozi bariko barakwimbira, abicanyi bariko baragira imigambi ngo bakwimbire, mu izina rya Yesu Kristo abamarayika baramanutse kugira ngo babifurire. Ntugipfuye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo baho kugira ngo wamamaze ibikorwa vy'Uwiteka. Haleluya. Iyo dusomye muri Yohana 6 ku murongo wa 63 Yesu yavuze ngo amajambo mbabwira ni impwemu kandi n'ubuzima. Ijambo ry'Imana ririmo ubuzima, ririmo ubugingo. Dusomye mu Migani 4 umurongo wa 20 kugeza 22 uhora haravuga ngo mwana wanje tega ugutwi inyigisho zanje, tega matwi amajambo yanje, ngo ntiwemere
uko ava imbere y'amaso yawe ngo uyabike mu mutima wawe, ngo kuko abera abayumva ubuzima, ngo akazana ukunonoka mu mutima. Ceux qui entendent la parole de Dieu reçoivent la vie, reçoivent la bonne santé dans leur corps. Usomye Bibiliya y'Igifaransa cyangwa y'Icyongereza niko havuga, giving your ears to the teachings of the word of Christ, listening to the word of God, you receive life, you receive good health in your body. Ndakubwira ngo wakire ubuzima, wakire amagara meza ava mu ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana rirafite ubushobozi bwirika, busomora, buvura ibikomere, bumatanya amagufa y'umuntu yavunitse, bukora, bugira operation bikenewe mu buzima bw'umuntu. Ariko nagomba ahantu mube maso, nagomba ndakumenyeshe yuko niyo mpamvu mubona Imana hano ku isi yegeranije ibikoresho byose biba bishoboka kugira ngo abantu bashobore kubohoka indwara mu buryo bwose w'abarwayi. Ibikenewe operation Imana yamaze gutegura, ibikeneye kuvugwa, gukizwa indwara mu buryo bwose yaratoranije abakozi bayo n'abaganga. Ijya miti bakoresha n'ubushobozi bw'Imana. Rero Imana yatoranije ubushobozi bukiza bw'impwemu n'ubushobozi bukiza bw'umubiri, la puissance spirituelle guérissante et la puissance physique guérissante. Muri Mariko igice cha 16 ku murongo wa 17 aho avuga ngo ibimenyetso n'ibitangaza bizogaragara kuba nyizera nibi: bazosenda abadaimoni mu izina ryanje, bazorambika ibiganza ku barwayi bakire. Rero ubwo bwose n'ubushobozi Imana yegeranije kugira ngo abantu bashobore kubaho mu magara meza. Kandi turabona na leta y'igihugu cyacu, si n'igihugu cyacu gusa, n'izindi leta z'ibihugu, ubwo rutonde rurahari bwo guhimiriza abantu ko bakwiye kwitura ubuvuzi bubegereye, bagende kwa muganga igihe cyose bumvise ibimenyetso by'indwara y'Icankiriya nk'uko bama babidusigurira mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu. Ivyo byose n'ubushobozi bw'Imana, abo bose n'abakozi b'Imana kugira ngo abantu bayo barushize gose kuroranirwa babe mu magara meza. Haleluya. Rero hariho ubundi bushobozi bugaragarira mu ijambo ry'Imana, ubushobozi bwirika nk'uko nabivuze, ubushobozi bugira operation, ubushobozi buvura ibikomere, ubushobozi bufuta ibivyimba, ubushobozi buvura ibiguma. C'est la puissance chirurgicale. Iyo tusomye mu Itanguriro 2 umurongo wa 21 turabona ingene Imana yateye anesthesi Adamu, wa muti usinziriza, kugira ngo bagirire operation umuntu bariko baramuvura canke ariko aribaruka, baramutera anesthesi kugira ngo atimbe asinzire, ivyo baza gukora byose byo kumwopera byo kumukora kugira ngo ntababare. Nivyo Imana rero yakoze iciye muri ubushobozi bw'ijambo ryayo, la puissance chirurgicale. Mu Itanguriro rero 2:21 yasinzirije ubutiko Adamu, ubushobozi bw'ijambo ryayo burabatura, burakurayo urubavu rumwe, igufa ry'urubavu. Haleluya. Nashaka niyahe ndwara wumva ibosha ubuzima bwawe, ni giki kibangamiye ukubaho kwawe mu mubiri wawe, mu izina rya Yesu Kristo ubu bushobozi buvura, aribwo puissance medicinale, ubu bushobozi bwirika buvura ibikomere, bukora ama operation y'uburyo bwose, la puissance chirurgicale, bifatanirize hamwe kuvura ubuzima bwawe, ubohoke ibivyimba bifudike mu nda yawe mu izina rya Yesu Kristo. Ubushobozi bw'Imana bukuvure, bugaragarira mu ijambo ryayo. Igitereko cawe kibohoke, amatrompe yawe azibuke, urondoke nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Impwemu y'ubugumba isangangurwa ive mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ku ijambo ry'Imana rivuga ngo genda urondoke, uvyare, ugwire. Haleluya. Hari ubundi bushobozi bugira gatatu bugaragarira mu ijambo ryayo, c'est la puissance créative, ubushobozi burema. Turabona mu Itanguriro 1 umurongo wa 1-31 tubona ibintu byose nko nari nabivuze Imana yagiye ikoresha ijambo ryayo bikaremeka bikabaho. Kandi mu Itanguriro 2 umurongo wa 21 kugeza 22 turahabona Imana ihejeje gutera anesthesi Adamu imusinzirije ubutikoma, la puissance chirurgicale yaciye ikura y'urubavu, ubushobozi bw'Imana bwaciye bukura y'urubavu. Hanyuma twumva ijambo ry'Imana rica rivuga ngo aho yakuye urubavu yahometse inyama. Iyo nyama yavuye hehe? C'est la puissance créative qu'on trouve dans la parole de Dieu qui avait créé cette chair là. N'ubushobozi burema tusanga mu ijambo ry'Imana bwaciye burema inyama, ubwo nyene mu kanya nka gukubita urugohe buca buyomeka aho hantu bwakuye urubavu. Hanyuma rwa rubavu ubwo bushobozi burema de cette côte Eve a été créée pour Adam par la puissance créative qu'on trouve dans la parole de Dieu. Muri iryo gufa yavuye mu rubavu rwa Adamu, ubwo bushobozi bw'ijambo ry'Imana burema bwaciye buremamwo Eva. Haleluya. Imana ni habwa icubahiro. Ni giki cononekaye nubwo herugingo gononekaye mu mubiri wawe? Mbega n'amahaha yo batanguye kubora, mbega n'umutima utanguye kuvyimba, mbega wowe ufise ingorane mu gitigu, muri estoma, mu nsogi, mu mafyigo, mbega ufise ikibazo mu mutwe, mu bwonko, ndavuze ngo urwo rugingo, iyo organe ibe nzima
muzima mw'izina rya Yesu Kristo. Kubwo ubushobozi burema, kubwo ubushobozi buvura, kubwo ubushobozi bwirika bukora ama operation bugaragarira mu ijambo ry'Imana. Ndavuze ngo ube muzima mw'izina rya Yesu Kristo. Amaguru yawe yoba ameze ukuntu kubera gute, amaboko yawe yoba ameze ukuntu, ibiganza vyawe byawe bimeze ukuntu n'intoke kubera gute mw'izina rya Yesu Kristo. Ubushobozi burema, ubushobozi bubohora mw'ijambo ry'Imana bukubohora ukire akakanya nyene mw'izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo iyo ndwara nishobora kugarariza, nishobora guhagarara ngo ipinge ubushobozi bw'Imana bugaragarira mu ijambo ryayo. Ndavuze ngo nubeho, ube muzima, ukire, umuguruke, ubohoke mw'izina rya Yesu Kristo muri akakanya nyene. Imana nihabwe icubahiro. Rero mwene data, nashaka akakanya nyuma yuko umaze kumva ibi vyose, nashaka ngusenge, nashaka mbohora ubuzima bwa mu buryo bw'imhemu no mu buryo bw'umuco. Ca bugufi mu mutima, ndizera ko wamaze kumva impamvu ukwiye gukizwa kugira ngo winjire muri uyu mugisha no muri uyu munezero wo kuroranirwa mu buzima bwawe bw'imhemu, mu buzima bwawe bw'umubiri, mu buzima bwawe bw'ivy'ubutunzi, mu buzima bwawe bw'ivy'amagara meza, mu buzima bwawe bw'ivy'urugo n'umubano. Ca bugufi wihane, winjire muri uyu mugabane. Subiramwo aya majambo ngomba nkurongoremwo kugira ngo wihane ivyaha. Vuga uti ndaje imbere yawe data wa twese, ivyaha vyose nakoze kuva nkiva mu nda ya mama kugeza muri iyi myaka ndimo, ndasavye umparire ntumparurire. Amaraso ya Yesu Kristo nambohore, nanzure, ankure mu bapfuye, anyeze. Futa izina ryanje mu gitabo cy'urupfu, uryandike mu gitabo cyacu ubugingo. Ndizeye data kumpariye, ndatuye n'akanwa kanje ko nkijijwe kugeza ibihe vyose mw'izina rya Yesu Kristo, amen. Ndashaka rero kubohora ubuzima bwangu usengere. Woba urwaye, woba wumva usinzikaye, ufise ubwoba bw'urupfu kugiye gupfa, ndashaka kugusengera. Nta na hamwe ugejejwe n'ububasha bw'umwiza, ugejejwe n'indwara, ugejejwe n'ivyo vyose bihanze ubuzima bwawe, udashobora kugarurwa n'ubushobozi bugaragarira mu ijambo ryawe mw'izina rya Yesu Kristo. Ndabohoye ubuzima bw'uyu muntu ariko aranyumva, arwaye, aryamye mu bitaro, aryamye muhira, vyankiye ku nzira mw'izina rya Yesu Kristo. Wandwara, wabumuga, wamhemu y'urupfu, tandukana n'uyu muntu ariko aranyumva, va mu buzima bwiwe. Rekura umutima wiwe, rekura amahaha, igitigu, amagufa n'umusokoro, rekura imbone z'amaso yiwe, wamhemu y'uruhumye, ndakuvumye mw'izina rya Yesu Kristo. Tandukana n'uyu muntu. Data ndabohoye ubuzima bwiwe, ndamuguruye ubuzima bwiwe mw'izina rya Yesu Kristo. Wamhemu y'urupfu ndakuvumye, va mu buzima bwiwe, tandukana nawe. Mwabivyimba munda ndategetse, yonga, tandukana n'ubuzima bwiwe mw'izina rya Yesu Kristo. Imhemu y'ubuzima bwa muri Kristo Yesu ikwinjire, irakwinjiye. Ubushobozi bubohora, la puissance médicinale igaragarira mu ijambo ry'Imana, la puissance chirurgicale igaragarira mu ijambo ry'Imana, la puissance créative igaragarira mu ijambo ry'Imana. Ubwo bushobozi bwose bugaragarira mu ijambo ry'Imana bufatanirize hamwe kubohora, kuvura, gukiza ubuzima bwawe. Uhaguruke weme, utambuke, ube muzima mw'izina rya Yesu Kristo. Data ndagushimiye kubohoye ubuzima bw'abantu. Izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe nibuze buganze muri bo, ubwami bw'umwiza. Ibikorwa by'abarozi ndabisanganguye mu buzima bw'abariko baranyumva. Ndagushize hejuru uruwera, uri Imana ubohora, uri Imana ukiza. Icubahiro ni icawe uhoraho, nta numwe muzogisangira mw'izina rya Yesu Kristo, amen. Nimero za telefone yanje ngendanwa ni 68 17 59 84 68 17 59 84. Guhora habagirire neza muri vyose na hose, mu banyu no mu vyanyu mw'izina rya Kristo Yesu, amen. Tunabokwamana nituzomaramara, twarashunguwe. Yesu katutoa katika bala na kutujaza baraka, twarashunguwe. Kwetu hatari kileta hasara, tunasali na kupata hasari.